Ok, mbala faly misaotra anao zegny mbala magnaraka tsy tapaka agnatin'ny fampivoaran-tegna ty ato zegny. Ke antsika niany zegny antsika zegny andeha hagnano pratikina méditation zegny satria izy araka ny nazaventsika tamin'ny vidéo taloha igny zegny maro amin'olo zegny tsy mitsabo raha ty zay voalohany aloha maro amin'olo tsy mitsabo izy ary vitsy amin'olo zegny ny mitsabo izy fa matetiky zegny ny olo mitsabo izy zegny be concentration bebe kokoa ary managna productivité bebe kokoa zegny amin'ny fiainana zegny zay zegny hitanao ambadiky ty hoe I am creator now. I am creator now. Dikany hoe I am creator now means that way za zegny mpamoro mifamorona raha zegny tsara ho azontsika ono fa manomboko avy agnatin'ny saigny ty ato zegny. Donc zegny antsika eto zegny andeha mifantoko amin'ny raha araiky andeha iforonintsika zegny. Ke tampontsika zegny fifantohagna zay zegny manomboko amin'ny vatantegnantsika zegny ndraiky jusk'atsika mitsabo le raha zegny satria plus que anao mifantoka amin'ny vatananao igny zegny mifantoko amin'ny hery anagnanao avy agnatiny zegny entinao magnaboaka ilay ivela zegny. Donc zegny tsy ankalava koragna atsika ataoko fa petraka tsara zegny anao zao ty magnano exercice iaraka amina raha ohatra ka anao zegny mbala tsara nagnano ity zegny juste fagnampiovanao zegny vidéo ty mba entinao zegny agnano répétition izy vitanao eto niany zegny tsy ajanogno eto fo fa atao répétition zegny satria raha ty zay nantsona hoe brain muscle hoe musculation du cerveau zegny raha ty ao musculation du cerveau antsika ty zegny focus tsika agnatiny ato zegny mitady musculation mitovy raha ty ka zegny io mitovy ty zegny rehefa mikotrana zegny anao mikotrana de plus que concentré zegny ty karaha zegny koa zegny izy koa anao magnano méditation brain muscle plus que anao magnano méditation plus que anao zegny me manifester zegny ohatra za zao ny manifester Wesley Virginie amin'ny lien de Genesis Script ambany zegny satria aloka za nahita izy zegny nagnano brain muscle nagnano méditation zegny za hoe ino raha tegna ilaiko amin'ny fiainana karakory ataoko mandeha mitady vola na tsy miasa mafy zegny de hitako zegny izy avy eo amin'le ambany ao tsy anao mba intéressé zegny. Fa raha ohatra amin'izay zegny anao tsy mikotrana zegny anao de miegny zegny ty miegny le musculation anao zegny karaha zegny koa zegny raha ohatra zegny anao tsy magnano méditation tsy focus zegny de miegny zegny le concentration anao fa tsara zegny izy tamponinao na manomboka amina 2 minutes na 5 minutes isan'andro zegny juste mifantoko amin'ny vatantegnanao zegny. Donc zegny toko fa mipetraka tsara zegny anao matetiky zegny mety misy feon-draha zegny regniregninao magnodidigny anao tsara koa zegny ny ampiasanao écouteur mesa aloha zangalanaka ty zegny écouteur za tsy magnano écouteur fa tsara zegny anao rehefa magnano méditation zegny magnano écouteur zegny ny antony zegny mba tsarignesanao le raha monde extérieur anao mbadimbadika agny zegny de magnano écouteur karaha ty zegny anao karaha igny magnano écouteur de tsy apetaka anao amin'egninao zegny écouteur ty fa mety agnelingeligny anao zegny izy fa asianao décalage hely zegny le écouteur de mampitriky le information agnatin'ny subconscient zegny ao mampitriky information agnatin'ny subconscient zegny raha ohatra ka mila information makasiky vola zegny anao amin'ny Genescript ambanao zegny fa anao zegny afaka koa mamorogno le information am'le atiavanao le fiaignanao azonao le affirmation nalefako igny karakaraha igny zegny afaka anao mamorogno le tianao zegny fa izy etsy efa iaignanao zegny le raha de ampody répétition matetika be mihitsy satria plus que magnano répétition c'est la seconde nature zegny de lasa fiaignanao zegny izy avy eo azonao tsara izy ka azonao baka sevazay moely zegny ambany eo avy eo andrasahy namanao partage amin'ny namanao agny zegny zay zegny antonao agnanaovanao le écouteur zegny tsy arignesanao le monde extérieur anao fa miconcentré à monde intérieur agnatinao agny zegny. Donc zegny
fa izy atsika io zegny mila I love my life now. Izy zegny mila itiavinao lo fiaignanao, ankafizinao fiaignanao de mamorogno raha anao raha ohatra ka amorogno raha. Fa raha ohatra hoe mila raha raiky anao, tsy hoe mila anao fa efa azonao zegny izy eto. Tsy hoe mila zegny anao fa nazonao, efa namiagna anao. Raha ohatra ka anao zegny mila bogosté na hoe mila belle gosse zegny fa tsy mila eky anao fa namiagna anao zegny le bogosté na hoe belle gosse zegny. Raha ohatra ka anao zegny mila forme, mila vatagna zegny, efa tsy mila eky anao niany jeudi. Fô efa nahazo. Efa namiagna anao. Ohatra ka anao jeudi zegny mila vola, efa tsy mila vola eky zegny anao jeudi. Fa nahazo vola anao jeudi. De zay zegny le atiavanao fiaignanao eto. De miaigna fiaignanao zegny anao agnaty ato. Avy ato agnatin'ny fo ato, karakory iaignanao fiaignanao tianao io ndraiky agnaty ato zegny. Fa izy atsika ty zegny misy information zegny afaka zahavanao agnatin'ny YouTube ato zegny izy ty. De afaka tandrignesanao zegny le information zegny. Ça fait izy eto zegny fampidirana information de mifantoko juste mitandregny fo zegny anao amin'ny information igny de mifantoko zegny anao avy eo amin'ny raha dinihinao zegny. Fa izy eto zegny tapolitsika manomboka avy amin'ny sora amin'ny talandao zegny karakory fandinihanao anao amin'ny sora, karakory zegny fandinihanao ara-batagna ataontsika amina vatagna zegny izy resitsika eto zegny point clé tsara zegny ahaizanao raha zegny point clé zegny eto. Ça fait eto izy kafa maregny reraka zegny anao de izy kofa maregny reraka zegny anao eto de mila itrotrorigny zegny eto. Donc zegny eto zegny point clé imaginenao izy io ty fa hoe misy olo zegny magnotrognotro etonao zegny. Imaginenao zegny misy olo zegny magnano massage amin'ny lohanao ndraiky amin'ny soranao zegny. Imaginenao zegny anao zao ty zegny nikotrana na mibotabotaka tratranao zegny. Amin'ny tratra zegny magnaraka. Aveo zegny imaginenao zegny anao nagnano abdominaux. Votrakanao zao ty zegny fa misy abdominaux tsara zegny anao amizao ty zegny. De imaginenao amizay zegny amin'ny farany amin'ny sexenao eo zegny. Imaginenao zegny amin'ny sexenao. De énergienao avy amin'ny sexenao zegny tsy magnano sexe zegny anao io. Mbala tsy fotoana sexe aloha. Fa le énergie sexuelle-nao zegny, ça fait énergie sexuelle zegny ambony be zegny. Donc zegny énergie sexuelle-nao igny zegny alefanao amin'ny raha raiky andeha iforoninao zegny. Ça fait zay zegny fitsaboanandreo le olo mpamorogno raha mafy be aby igny tahaka ny ery Elon Musk zegny. Le énergie sexuelle-nao io zegny alefanao amin'le raha tianao zegny. Hoe ino zegny le raha tianao de efa iaignanao zegny izy niany izy ty. Niany zegny anao efa miaigny izy zegny. Tsy mbala andeha hiaigny izy fa efa miaigny izy zegny anao. Na hoe na tragno tianao pitrahana zegny izy io, na hoe tôbily tianao hoanagnina zegny izy io, na hoe place tianao andeha hanaovana vakansy zegny izy io, na hoe olo tianao hikoragna aminao zegny izy io, fa izy eto zegny efa iaignanao zegny. Zay zegny izy agnatin'ny méditation. Azadigna volango manomboka atsika manomboka avy amin'ny sora midriky amin'ny soroko ave, amin'ny tratra, amin'ny abdominaux zegny, de midriky koa zegny atsika avy eo amin'ny sexe de farany zegny atsika mifantoko amin'le raha raiky tiantsika zegny. Asa zegny ato misy information zegny ato. Zay zao ninaka fa aloha zegny ataontsika information mahakasiky vola igny satria maro amintsika zao ty zegny mila vola zegny. Ato zegny misy information mahakasiky vola, misy viavy tsara be zay agnaty ao zegny viavy tsara be mipisipisika aminao niany zao ty. Fa izy mivolagna fa hoe anao zegny you are wealthy. You are wealthy. Fa
izy arakatsika tandresanao zegny izy mivolagna izy de mifantoko zegny anao aloha tapontsika fa izy atsika rehefa mitsoby méditation zegny anao de tagnana zegny atao karaha igny tsy hoe zéro zegny anao fa mangala la vibration zegny anao eto mangala la vibration zegny safi rehefa commence oazontorogno zegny anao miatika zegny izy karaha igny fa ataonao karaha igny zegny tagnananao de mirelax zegny anao karaha igny afodinao karaha zay zegny masonao karaha zao zegny de mitandregny feonkira mandeha zegny zegny anao regninao le feonkira mandeha zegny karaha zay zegny imagine aminjegny zegny anao zao zegny bogosy izy ka anao lalahy zegny anao zao bogosy fa izy koa anao viavy zegny imagine zegny anao zao zegny belle gauche anao zao mitaratra igny zegny afapo zegny anao zao am'soranao izy sakaraha ça va mipie lefa mipile imagine koa zegny anao zao zegny misy olo magnano massage anao zegny am'soroko avenao izy koa fa reraka zegny anao zao misy olo zegny magnano massage amin'ny soroko avenao ty zegny misy olo magnano massage amin'ny soroko avenao azonao be zegny ainginao zao ty imagine koa zegny anao zao efa nikotrana zegny anao nagnamboatra forme anao findrindra zegny amin'ny tratranao izy en forme zegny anao zao bontika tratra koa zegny izy koa fa anao mandeha zegny bontika tratranao karaha olo tsisy problème zegny anao zao safi azonao zegny ainginao zegny azonao tsara fa ihinanao zao magnaraka imagine koa zegny anao zao zegny fa vonikotrana zegny tamin'ny votrakanao teo zegny nagnaboaka abdominaux zegny izy koa anao lalahy zegny fa izy koa anao viavy zegny imagine zegny efa fisaka tsara zegny votrakanao zao tsy ohatra anao avy nihinagna paty be fontro be igny zegny niboresaka aby tsy karaha igny eky fa efa fisaka tsara zegny votrakanao zao hasalaye mamma mia tsia fisaka tsara zegny votrakanao zao tegna magnevanao zegny le lamba ataonao jiaby zao magnaraka zegny imagine koa zegny anao zao zegny matanjaka tsara zegny fitaovagnanao zegny fitaovagnanao zegny imagine matanjaka tsara zegny fitaovagnanao zao afaka mampiasa izy zegny anao zao matanjaka tsara zegny sexenao zao zegny matanjaka tsara sexenao matanjaka tsara imagine zegny matanjaka tsara imagine amizay zegny angovonao mitanjakanao zay zegny entinao amizay zegny miaigny fiaignanao zegny miaigny fiaignanao zegny anao zao fotony anao zao marigny matanjaka efa ela zegny anao zao tsy nagnano sexe zegny de matanjaka tsara zegny anao zao iangovinao zegny zao zegny entinao mitia fiaignanao entinao zegny mamorogno raha ilainao amin'ny fiaignanao zegny anao zao zegny mankafy fiaignanao safi anao zegny efa agnatiny amin'ny raha volagniny viavy zegny anao zao mbalao anao de mitandregny zegny anao zao amin'ny raha volagniny viavy zegny viavy zao zegny mivolagna de mitandregny anao de miaigny fiaignanao zegny anao zao am'le atiavanao izy donc zegny karakory zegny fiaignana tianao zao de miaigny izy zegny anao zao zegny fa izy zegny atsika tsy entiny rivotro de boka rivotro nefitra You deserve money. You are surrounded with
You achieve whatever you set your Exhale. mind to. You are focused. Cruise. You attract money Inhale. easily in every way. You are a money master. You feel good having money. You are prosperous in every way. You are successful. Exhale. You are a millionaire. You attract all the money you desire. Inhale. You attract people and situations that will help you. You choose to be wealthy. Your thoughts are positive. You Exhale. receive money every Dia day. mifankina zegny anao zao ty amin'ny raha araiky fo You ya. are rich. Araiky fo zegny raha dinihinao You attract zao ty money. zegny. You Dia deserve money. mitandregny raha You are regninao amin'ny surrounded écouteurs with zao ty money. zegny anao. You have multiple sources of Mitandregny raha income. regninao amin'ny You écouteurs are zegny anao zao ty abundant. mandiniky. You are Raha highly araiky fo driven zegny and anao. motivated to Araiky fo zegny succeed. raha You have the fantoanao ability to am'zao ty make zegny. Ino large zegny raha? amounts of money. You achieve whatever you set your mind to. You are focused. You attract money easily in every way. You are a money master. You feel good having money. You are prosperous in every way. You are successful. You are a millionaire. You attract all the money you desire. You attract people and situations that will help you. You choose to be wealthy. Your thoughts are positive. You receive money every day. You are wealthy. You are rich. You are powerful. You attract money. You deserve money. You are surrounded with money. You have multiple sources of income. You are abundant. You are highly driven and motivated to succeed. You have the ability to make large amounts of money. You achieve whatever you set your mind to. You are focused. You attract money easily in every way. You are a money master. You feel good having money. You are prosperous in every way. You are successful. You are a millionaire. You attract all the money you desire. You attract people and situations that will help you. You choose to be wealthy. Karaha igny zegny ataonao mitsabo izy dia afaka zegny anao mitsabo na 1 minute na 2 minutes na 3 minutes fa plus que anao magnano répétition zegny dia zatra zegny anao. Ohatra ataoko zegny za fa mahavita anazy izy 1 heure de temps zegny magnano méditation zegny mifantoka zegny mipetraka tsara izy io zegny tsy voatery na mitamboly pause mipetraka zegny anao amin'ny le malaise anao zegny dia mitsabo raha ohatry nitsabotsika teo zegny anao dia ampodinao répétition zegny izy mandiniky raha araiky dia mifila zegny anao matsiapa mihitsy anao fa hoe miaigny le raha zegny anao eo zegny tsy mbala mila eky zegny anao fa nazonao zegny izy dia hiaignanao zegny izy dia karakory zegny entinao miaigny fiaignanao tianao be ka raha hitanao tonga zegny hoe I love my life now dia miaigny le tiavanao izy zegny anao io dia lasa zatra kotrana igny zegny cerveaunao dia lasa automatique zegny anao miaigny fiainana igny zegny automatique anao mitsabo raha igny zegny na ohatra hoe amina vola zegny na mbala tsy manambola be zegny anao dia lasa automatique zegny miova raha volagninao automatique miova behavieuranao comportementanao dia automatique zegny anao miova action tsabonao zegny azahoanao le raha zegny tianao igny donc zegny izy ka mila zegny anao malakilaky amin'ny manifestation na vola zegny lien zegny ambany dia JavaScript zegny tandrignesa zegny amin'ny répétition zegny ary tandrignesa zegny vidéo mandeha io jusqu'en farany dia en farany zegny eo zegny anao mandray décision na hijompy zegny anao na tsy hijompy zegny fa izy io zegny programme novokariny Wesley Virgin zegny amin'ny anglais zegny ke raha ohatra anao mbala tsy mahanglais zegny afaka zegny anao maka aminazy io dia ampodinao répétition zegny dia mitombotsy kelikely zegny fahalalananao ndraiky jusque anao mahay le raha jiaby volagny io safe ny powerful zegny aminazy io ny fananaovanao ny répétition ao sorako anao nizaha sorako anao mitandregny ary mba nisorako koa zegny anao agnano exercice mipodipody zegny amin'ny magnaraka koa zegny antsika mipody eto magnano exercice lavalava ndraiky zegny donc zegny sorako anao nagnamiazemo sorako anao irasa amin'ny namanao agny ary sorako indrindra zegny anao nankafy raha nitsabontsika teto niany zegny ke amin'ny magnaraka antsika magnano ndraiky veloma tompoko ciao next time again bye bye You are successful. You are a millionaire. You attract all